le โครงการ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ geh suhˍ daꞈ leh gui k'oˆ ve naˉ โครงการ le เที่ยวไทยคนละครึ่ง ceˇ k'oˆ gaˇ ve awˬ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh gui yoˬ ceˇ. โครงการ chi ve kaꞈ le ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ teꞈ la nawˇ la g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te taˍ ve โครงการ teˇ maˬ ceˇ mehˍ le. เที่ยวไทยคนละครึ่ง ceˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh yehˇ hpehꞈ ve naˉ le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve โครงการ teˇ maˬ yoˬ. Hk'e k'o คณะรัฐมนตรี ครม. awˬ hk'aw lo le jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ maˇ tiꞈ teˇ hpaˍ tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ te k'ai g'a tuˬ awˬ pon a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh jeˬ chiˆ liꞈ tawˆ la peuˬ ve yoˬ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na yaꞈ ve law le aˉ meh haˉ htaˇ taˍ ลงทะเบียน ve ceˇ k'oˆ leh le ลงทะเบียน ve le aˉ meh haˉ htaˇ 24 nyi mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ hpaw leh ลงทะเบียน ve chi awˬ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˉ le mawˇ hawˇ a ve teˇ moˍ mehˍ le โรงแรม maˇ k'oˆ le mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ ve chaw teˇ moˍ mehˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ guiˇ tuˬ e tuˬ ve teˇ moˍ maˇ heˆ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na yaꞈ ve htaꞈ pa taw aˉ meh haˉ le ca ลงทะเบียน nyi ve ceˇ ลงทะเบียน maˇ g'a k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ ve teˇ hk'ehꞈ maˇ heˆ heˆ le guiˇ tuˬ e ve teˇ moˍ maˇ heˆ le aˉ meh haˉ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ oˇ paˇ awˬ hpaw leh ลงทะเบียน ve chi lehˬ le ngaˬ hui mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ hpaw taˍ ve teˇ hpaˍ leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˉ le โรงแรม ร้านอาหาร teˇ hpaˍ hpaw a ve teˇ moˍ awˬ pon ลงทะเบียน ve ceˇ le. Hk'e k'o Saˍtanˍ k'o hk'a peu-eˬ g'a na heˆ ve le maˇ heˆ k'o teˇ taw nehˇ naˉ k'o le hk'a peu-eˬ maˇ na k'o awˬ naˉ le hk'a peu-eˬ maˇ na g'a ve le. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le gu hehˇ a mehˍ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ taˍ hpawˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โครงการ chi awˬ hk'aw lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ tawˆ leh guiˇ tuˬ e ve k'oˆ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo ลงทะเบียน hpehꞈ ve lehˬ le ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ e ceˇ le. Aˉ meh haˉ ve teˇ moˍ chi mawˇ hawˇ paˍ maˇ k'oˆ le โรงแรม hpaw a ve teˇ moˍ naˉ ผู้ประกอบการ k'oˆ ve naˉ le oˇ ve teˇ moˍ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โครงการ chi awˬ hk'aw lo yehˇ leh guiˇ tuˬ e tuˬ ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa July ha pa htaˇ e taˍ hpawˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ na yaꞈ chehˇ ve law mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ naˉ le Saˍtanˍ hpaw na k'o hk'a lehˬ g'a na ve naˉ le. Hk'e k'o aˉ meh haˉ htaˇ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai ve chaw le ผู้ประกอบการ k'oˆ ve chaw mawˇ hawˇ kuiˬ saiˍ leh โรงแรม teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ e ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo guiˇ tuˬ ve yehˇ hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o tawˇ pa teˇ k'o nawˬ โรงแรม awˬ hk'aw lo ca haˉ e ve naˉ teˇ haˉ ve 3000 hpu ve law k'o le nawˬ teˇ kuiˬ g'a tawˆ ve naˉ le 3000 law k'o 1500 g'a tawˆ ve 1500 law k'o le โครงการ chi awˬ hk'aw lo tawˆ la ve le. Hk'e k'o guiˇ tuˬ e ve dawˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ awˬ pon toˉ k'o daꞈ jaˇ le. A ma te le k'oˆ k'o 3000 g'a keu cawˇ kaꞈ teˇ kuiˬ ceh tiˉ g'a keu ve htaꞈ pa taw awˬ hpfuhˇ hk'awꞈ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o guiˇ tuˬ e tuˬ gu a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o lehˬ le ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ le taˍ hpawˇ leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. ลงทะเบียน peuˬ hk'awꞈ nawˉ le suhˍ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˍ ha pa te leh hiˉ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le Saˍtanˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ taˆ mehˍ. Hk'e k'o โครงการ chi awˬ hk'aw lo 500 สิทธิ์ ceh tiˉ piˇ ve ceˇ. 500 g'aˇ awˬ pon ceh tiˉ naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve teˇ pawˆ ceh tiˉ ลงทะเบียน g'a ve k'oˆ lo naˉ le โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง chi kaꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล dawˇ law taˍ ve lehˬ le โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ yehˇ leh ca guiˇ tuˬ a laˇ ve law k'o hpu yehˇ ve hpawˇ cawˬ k'ai g'a tuˬ le hpu yehˇ ve hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ teꞈ la nawˇ la g'a leh le g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ hawˇ g'a k'o le hpu teˇ hpaˍ cawˬ k'ai a laˇ k'o naˉ le laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpawˇ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon naˉ dawˇ law leh te taˍ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui law k'o hpu shi haˍ ve htaꞈ pa taw laiˉ g'aˇ hpu yehˇ maˇ haˆ ve naˉ yaꞈ hk'aˇ teˇ kuiˬ ceh g'a tawˆ k'o teˇ hpaˍ law k'o yehˇ tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ kaꞈ maˇ ca yehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kuiˬ k'oˆ a k'o yehˇ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ daꞈ la uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon dawˇ law leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le โครงการเที่ยวไทยคนละ ครึ่ง k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o โรงแรม hpaw a ve mawˇ hawˉ kuiˬ สายร้านอาหาร le hpaw a ve teˇ hpaˍ law k'o chi teˇ hkui hpaw leh ลงทะเบียน k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ pon law k'o ha pa suhˉ teˇ nyi suhˍ ha pa htaˇ taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le. Hpaw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ เว็บไซต์ le เที่ยวไทยคนละครึ่ง maˇ heˆ kaꞈ le เว็บไซต์ Thailand k'oˆ ve le Thailand เว็บไซต์ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ เว็บไซต์ le www.touristthailand k'oˆ ve le chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ law a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o gu hehˉ taꞈ meh tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ hk'aˇ cawˬ ve law le Amazing Thailand k'oˆ ve teˇ hk'aˇ le ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh เที่ยวไทยคนละครึ่ง k'oˆ ve เว็บไซต์ kaꞈ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o oˇ ve awˬ hk'aw nyiˇ loꞈ e leh nawˬ hui ca ลงทะเบียน hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ โครงการเที่ยวไทยคนละครึ่ง awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.